Las señales de alarma al final son claras. Primero, a lo mejor pasas horas al día buscando síntomas. O puede que la ansiedad, lejos de disminuir, aumente con cada búsqueda. Es decir, tu comportamiento no calma tu sed, sino que la aumenta. Además, puedes saltar constantemente de un diagnóstico terrible a otro. Lo que interesa son solo las confirmaciones a tus sospechas. Puedes no creer al médico cuando asegura que todo está bien. Descartas esa información porque no es congruente con tus expectativas previas. Y por último, puede que el tema acabe dominando pensamientos y conversaciones. Cuando se cruzan estas líneas, la búsqueda inocente se convierte en un círculo vicioso que ya no se queda en la pantalla.